Malawi Today. Moni, moni, moni. Moni wanga lero ukupita kwa anthu a chipani cha United Democratic Front UDF amene ali masapota ndi atsogoleri omwe komanso a chipani cha Democratic Progressive Party DPP kumbali ya masapota komanso ndi atsogoleri. Nthawi ino pamene tikupanga approach as we are going close to elections, tripartite elections pa 16 September pano, zambiri zikuchitika, zambiri zikulankhulidwa. Sizingatheke kuti tizingoziyang'ana osalankhulapo, tinalingalira kuti tiyikepo mulomo. Kwa inu anthu amene mukusapota chipani cha United Democratic Front, pitirizani kusapota chipani chanu. Zolankhula ndi zochitika nzambirimbiri, koma zisakupangitseni kukhala anthu ofowoka. Kuyambira kuchiyambi ku convention ya UDF, anthu akhala kuthira mchenga. Ayi kumeneko ayitana MCP chifukwa chani? Chikhalire nicho. Chipani cha MCP cho chili m'Malawi muno. Zalankhulidwa ayi ife tikudziwa kuti amenewo afuna apange mgwirizano ndi MCP kwafikira atupera nakatenga ma nomination paper. Ayi basi amenewa tikudziwa kuti angotenga koma saoneka babaloti akalipira 10 million. Iyayi kuti angolipira komanso ife tikudziwa kunena kuti amene wawa alandira 5 billion. 5 billion imeneyo yoti adzipanga misonkhano basi asokoneze mavoti a DPP. Akuluakulu ifeyo vuto lathu lili pati Amalawi. Mutati muone mchenga umenewu, anthu amene amathira mchenga ku chipani cha UDF ndi anthu amene akhala zaka asakuchifunira zabwino chipani cha UDF. Uthenga wanga kwa atsogoleri a chipani cha DPP amene monsemo mwakhala mukudandaula. Ayi nchifukwa chani atupere muluze akuyima. Ayi amene wafuna agawe mavoti funso. Pakati pa chipani cha United Democratic Front UDF ndi pakati pa chipani cha Democratic Progressive Party, chipani chimene chagawa mavoti kumwera ndi chipani chiti? Mupeza unena kuti ndi chipani cha DPP. Ndikulankhula motero daladala chifukwa nkale 2004 mmene anthu ankavota mdziko muno mpikisano unali pakati pa Malawi Congress Party ndi chipani cha UDF. Amuluza adamenya nkhondo, kumenya nkhondo mpakana candidate wa chipani cha UDF nkuwina. Chimene adapanga anthu acha chifukwa choti lero lino anthu ena akumanena kuti anthu ambali imeneyi sadziwa kuthokoza, sadathokozedi zotsatira zake kuyambira 2005 iyo kufikira 2018 kufikira 2023 kuchokera 2005 kufikira 2023 ndi pamene amuluza atuluka ndende. Owayika ndendemo anali achipani cha DPP cho. Achipani cha DPP adayiwala kunena kuti munthu uyu watithandiza kuti ife tikhale pamapu tidziwike. Munthu uyu watithandiza kuti patsa poto wa zakudya, koma zotsatira zake munthu amene anapatsa poto wa zakudya uja kuyamba kummanga kumfunira zifukwa. Kodi akuluakulu kuti mudziwe kuti chipani cha DPP ncha anthu onyasa mitima.
kuti mudziwe kuti chipani cha DPP nchanthu oyipitsitsa zedi. Mufuna inu ndi ine tione chiyani? Inu mufuna kunena kuti achipani cha UDF apangire chiyani? Ndikuwuzeni, pali achinyamata amene mukungoduduluzika, anthu amene muli sitikuluwikaso apa chifukwa kuti anthu ayamba kale, atsogoleri ena ayamba kale kumapanga zinthu zosankhana mitundu. Ndi pali atsogoleri ena, anyamata ena amene muli akumangochi, kumachinga, amene mukupanga zinthu moduduluzika, mwina kutheka simukudziwa chimene mukupanga. Mumakonda unena ayi ine atupere yonse ndikamvotera chifukwa atupere afuna agwirizane ndi MCP. Ine atupereyo ayi ndi oyendayenda ese ndikamvotera. Mukungozisokoneza nokha mukuthandiza mfumu kuledzera, koma inuyo mapeto ake mukhala pa mavuto akulu. Talingalirani, chipani cha DPP chinalamulira zaka 8 nda bingu. Ndi misika ingati imene idapsa? Chipani cha DPP chalamulira zaka 6 ndapita. Ndi misika ingati imene yapsa? Inu mukunena kuti ine ndikavotera DPP, chonsecho muli kunsika. Misika yanu yatetezeka. Umboni wonera kuti zinthu zimene zichamapanga nda DPP. Amapita m'misika mucha kukaba zobayiba, akabayiba zotsatira zake nkocha misikayo kuti aoneke ngati kuti iwo usadabe. Akatero amapita kwa mabwana awo zomwe zinali nduna nthawi imeneyo. Bwana ine katundu wanga kunsika wapya. Munthu wawo chansika, munthu waba katundu wa anthu, kuba katundu nkocha nsika, yemweyo nkupitaso kwa minister ukapempha ndalama, nkumpatsa ndalama, kumuthokoza chifukwa wawo chansika. Popereka ndalama minister suti amadziwa hayi. Koma mwina munthu mwina wabwera kuzadandaula ndi ngomuthandiza, nkunthandiza koma munthu uyu ndamene wapanga chipongwe. Chonsecho adalibe katundu musikamo. Kuyipa mitima kwanza athu achipani cha DPP. Talankhulapo zoti amuluza akhala zaka 18 ali ndende. Chonsecho adapangira kampeni. Akuluakulu musayiwale. Ayusufu Mawa adakhala ndende osala kwakose ayi. Auladi Musa atuluka dzuloli. Ndi ambirimbiri amene akhala kupeza anthu achisilamu, anthu achiyawo amene apeza mavuto kwambiri ndi chipani cha DPP. Ine lero lino ndikumadabo ulimona munthu wachiyawo wachisilamu aonena kuti ine ndikavotera DPP. Kumbukirani, DPP ndi chipani cha chitonzo kwambiri chimene chimapereka chitonzo kwa anthu achiyawo komanso anthu achisilamu. Ndi chipani chake chokhachi chimene chidalankhula unena kuti asilamu nonse muzipita kwanu ku Libya. Ndiye dziwani, pemphero la wina aliyense Mulungu amamva pokhapokha munthu uyo akanena amen. Munthu akanena amen, Mulungu amamva, amadziwa kuti ili mpemphero. Achisilamu amene mukathamangitsa aja unena kuti apite kwawo ku Libya lero lino ndi amene mukududuluzika kufuna mavoti yawo. Wene mwa anthu amene nkalankhula mawu amenewo lero lino aunyambuka. UMPO sakukodola sakupeza. Akuyesa umundumu lero lino kutuwa. Chilichonse chimene apange chikwakanika. Talankhulatu zambiri apa. Achipani cha DPP. Inunso masapota achipani cha UDF. Chilimikani kondani chipani chanu. Inunso achinyamata amene ali muli aku Eastern Region. Musatekeseke ndi chipani cha DPP. Talankhula kale kunena kuti ena adakanenapo, ngakhala Auladi Musa amene adanena kuti pali chipani chimene chimadana kwambiri ndi anthu achiyawo komanso ndi anthu achisilamu. Sine ndikulankhula koma Auladi Musa adalankhula. Chipani chake cha DPP. Chipani chitu nchachitonzo. Mmene chipani cha DPP chimayendetsa boma, mukamuona mzimayi wavala hijabu amulemba ntchito mboma, komulemba kwake kumakhala kusiteko adzikasesa musewu. Kusiteko adzikasesa musewu adavala hijabu.
kwati ya ife talemba azimayi talemba ntchito basa achisilamu talemba ntchito azikasesa munsewu kuti anthu owona adziona kuti vachichawa osaphunzira. Inu lero lino mutenga voti yanu ukavotera DPP nkumati chiyani? Zoonadi fetereza wakwera mtengo, wachoka kumene anali wakafika pa 150,000, ena pa 170,000, ena pa to the nearest 200,000. Zoonadi koma kodi awawa akalowa mboma, DPP wakalowa mboma, feterezayo azamuyika botani? Feterezayo azamuyika botani? Dzanali vazuzula nzawo unena kuti 500,000 kwa mwana wina aliyense wobadwa, limene ndi bodza la mkunkhuniza amene akunena zimene zosanga zikwanitse, komatu iwowo akuti ndalama zopita ku Constituency Development Fund CDF akuti azayiyotsa pa 300 million kudzayika pa 5 billion. Akuluakulu zimene zinzoona. Ma constituency m'Malawi muno ndi alipo 228 ati ma constituency onsewo, constituency ina iliyonse izalandira ndalama yokwana 5 billion. Akuluakulu zimene zinzoona. Mukuona kusiyana pakati pa 500,000 kwa munthu wina mwana aliyense wobadwa ndi 5 billion ku constituency ina iliyonse. Mukuona pali kusiyana pamenepo? Mzabodza izi nzabodza izi. Atsogoleri a chipani cha DPP na anthu onyasa mitima. Inetu ndikwadabwa bambo ena amene akududuluzika kumeneku kumalankhula, koma iwowo akuti ndi achisilamu. Kunalitu achisilamu anzanu kumeneko amafika ponyamula mtanda. Kunalitu achisilamu anzanu kumeneko amafika ponena kuti basi bakiri muluzi muthane naye. Lero aliku inuyo cheukani mbuyo ngati mupeze nzanu wa chisilamu, cheukani mbuyo ngati mupeze nzanu wa chinasala. Inuyo twangokuyikani nkukhala chikwangwani. Kodi akuluakulu munthu kulankhula unena kuti munthu uyu wakula, izi nzofunika anyamata ukhala mulandu. Abombo Sulaimani bwezani moto. Kodi inu mmene amalankhula achilima muja kunena kuti wamkulu mukamuona adakhala pa mpando akukakamira ndi kuti pa mpando po waonongerapo, mmasa muna alimo muno mudalankhulapo, mudawatukwana abambo awo achilima. Nanga lero atipere muluzi kungolankhula kuti munthu uyu wakula. Izi zofunika anyamata. Inu munthu monga munganene kuti munthu zaka 85 amene angakhale nyamata. Kodi ngakhale liwiro la relay race, ngakhale long jump angapanga pita muthalika, mmesa akula kumene. Ndipo atipere muluzi polankhula zonena kuti munthu uyu ine ndimapatsa ulemu, adaperekanso ulemu. Professor Peter Mutharika ine ndimapatsa ulemu, koma munthu uyu wakula anayenera kupuma. Inu polankhula mamoti muyankhule zimenezo nkuyankha zimenezo, komanso etu inu sineneri wa chipani. Koma mukalankhula mungatukana bambo awo atipere muluzi, mwayiwala kunena kuti Saulo Chilima ndi amene amalankhula kwambiri, kutukwana kwambiri, kunyoza kwambiri kwanyoza Peter Mutharika. Inu muli muno muli ku DPP komweko mmayankha. Kodi inu anthu a UDF wammaona nyemba m'maso chiyani? Inuyo anthu a UDF mmaona nyemba m'maso, musamapange choncho. Inu zoti apita Mutharika akudwala, adapita ku chipatala, mbali ina sakumva, pano paso khoto lina latsirizika sakumva. Mzabodza inu osadabwa kuti wonse akuluakulu amene ali ku DPP kosayankha mmayankha inu chifukwa chofuna mpando, kuti a DPP akawina inu mudzapeze mpando. Sititero anzanu tu adavomereza ku DPP ko. Koma unena kuti yayi a DPP musasankhe, mukasankhawa ndiye kuti mukusankha mayi madando akunama. Constitution ya Malawi ikulankhula yokha. Ngati president ali incapacitated ndiye kuti vice wake anayenera kulowa m'malomo, ndi amene ayenera kulowa m'malomo. Pano
inu mukwakakamiza banthu kuti akavotere munthu kuti ali incapacitated. Mukwakakamiza banthu kuti akavotere munthu kuti ali kale incapacitated. Akamvotera ameneyo ndiye munthu uyo wina nkunena onera kuti mukavotera munthu uyu chifukwa munthu uyo malamulowo adayika tusatupere ayi atupere adapeza. Mwafusa akamulepo kaluwa masa mulinawo komweko. Mwafusa akamulepo kaluwa. In 1993 pamene ankapita kukwacha International Conference Center kumakakambirana za malamulo, clause imeneyi idachulidwa tsiku chaka chimenecho. In 1993 kukwacha International Conference Center, clause imeneyi imene ili malamuloyo idalankhulidwa nthawi imeneyo. Anthu odziwa malamulo ndi amene anakhala pansi nkupanga draft constitution. Mu constitution mwapanga draft nkuyika clause imeneyo. Nizonama mukamalankhula muzidziwa kunena kuti mawa huda komanso mawa hucha. Zimene ndikulankhulazi anthu amene ndikuwalankhulawa ndi akuluakulu komanso ndi anthu oti amaganiza. Inu musazitenge ngati kuti nakuganiza mapeto a anthu oganiza odziwa kuganiza kamene anzeru kamene oganiza bondi inu ayi. Palinso anthu ena amene amadziwa kuganiza kuposa inu komanso amaganiza kuposa inu. Uthenga wanga kwa bambo a Enoch Chihana, ine akuluakulu apapa mpamene ndadziwa kunena kuti munthu ndalama akamayifuna amatha mwina kugulitsa mwana wake, mwina amatha kugulitsa bambo wake. Lero lino ngati chipani chaye afford chatha chifukwa chonena kuti in 2004 Chihana adagwirizana ndi Amuluza, ali second vice president wa dziko la Malawi, adagwirizana ndi Amuluza kuti mpatse bingu vote. Vanthu a chigawo chakumpoto vanthu a afford adanena kuti iyayi munthu uyu ngoyipa, koma Chihana adakakamira. Tsoka ilo Chihana adakazindikira kuti munthu uyu ngoyipa, bingu muthalinga ngoyipa. Chihana ndi Amuluza adakazindikira kuti munthu uyu bingu muthalinga ngoyipa, nkhwangwa itafika kale mmutu. Nkuti itu inuyo bambo Enoch Chihana nkuti nthawi imeneyo ali ku UDF. Nkuti chifukwa Enoch Chihana adapita kwa afford chifukwa kwaona kuti bambo awo amwalira. Sadalitu Enoch Chihana afford ayi, anali ku UDF. Zidapezeka kuti abambo chakufa Chihana aononga chipani chawo chifukwa chofuna kuteteza mpando wa second vice president. Abingu ata wina Chihana ajasada apatseso second vice president. Adauza unena kuti mpando uwu nkosafunikira Malawi muno ndi economy ya Malawi imene ilili. Akuluakulu economy ya Malawi imene ilili lero ndi imene inalili 2004 ingafanane. Poti economy ya Malawi lero lino yafika pa west. Dzikoli kumene tikupitako ngongole zimene boma ikupanga boro kumaiko osiyana-siyana ndi mabungo osiyana-siyana. Ngongole ikuposa zinthu zimene ife timapanga kumapezera phindu. Angazapatsa Enoch Chihana second vice president sizingatheke. Komanso ina Enoch Chihana sindikwamvetsetsa chifukwa bambo wawo wa Enoch Chihana ndiyeti kuti malemu achakufa Chihana zimu awuse mutendere, amene adamenya nkhondo kwambiri kuti Malawi muno tikhale ndi matipati. Adalotera iwo kupanga sacrifice mpana kukalowa ku ndende. Atamangidwa unyolo zala ziwiri ataloza kumwamba. Kumenya nkhondo kosankamenya nkhondo kucha sadalekere pompacha komanso ndiwo umwewo amene adamenya nkhondo kwambiri kuti bingu akhale president. Zidatheka kodi akuluakulu inuyo lero lino pamene agona ino chakufa Chihana mungapaloze. Kodi lero lino DPP atalamulira zaka more than 10 years, atalamulira 14 years, pamene padagona chakufa Chihana adasamalapo. Musayiwale ndakumbutse bambo a Chihana osati tsango ayi ndipo osati kudana nawo ayi. Ife timakunyadirani, timakukondani, pali mmapanga raise mapoints ena amene zinthu mdziko muno zikuyendera, ife timakondera nanu
ndipo timakunyadirani ndipo tipitiriza kulemekezani. Inuyo ndinu icon woyena malandira ulemu. Komabe poti chilungamo ndi mwano tikuoneka ngati apa tikupangirani mwano. Komabe tilankhule mwa chindunji. Popeza olankhula akuluakulu adanena kuti kalo wakayaza apapa ndithu akakayaze ndithu. Bwana Enock Chihana ngatitu bambo anu adamwalira, wena amene adatenga gawo kuti bambo anu inuyo Mulungu watenge nda DPP. Chifukwa achakufa Chihanawo munthu being anali second vice president, second vice president ujasala apatse iwo ajaso apanga reshuffle abingu ajawina kupakapangaso reshuffle achotsaso ku Ministry of Agriculture nkungokhala munthu wamba zidapatsa mtengenenga kuyamba matenda. Koma kuti iwo entitlement yawo kuti apatse apititse kunja ku chipatala, DPP sadapange zimenezo. Zidatengera muluzo kwatengera anthu aja kwapititsa ku chipatala. Ku chipatala adapititsa mochedwa adapeze kuti munthu uja omwalira. Kumaliro chakufa Chihana ngakhale bingu sadakaponde ayi. Kusaponda kumeneko kwa kumaliro abinguko ingakhale awawa DPP itachoka mboma chifukwa cha imfa nkubwereraso ndambendera malemu ambendera nkubwereraso DPP ija ndakinyata Nyirenda nkubwereraso DPP ija adapanga ignore nkufuna kupanga delete history, kupanga delete zabwino zonse zimene adapanga achakufa Chihana. Manda awo mpaka na pamene agona sipadziwika. Kukanika kukonza manda a Chihanawo. Komanso amene adatenga roho yosafuna ma entitlement yawo kwa apatsa bambo Chihana, bambo chakufa Chihana malinga ndi nkhondo imene anamenya dziko muno. Komanso iwo being anali second vice president kuti atumize kunja ku chipatala. Zidapangitsa kuti bambo chakufa Chihana amwalire. Lelo kachitatuso lelo Enock Chihana akunena kuti ndifuna ndikagwire ntchito ndi ameneyo kuti azandipatsa second vice president. Achimwene mwauponda. DPP ngakhale itawina iniyo second vice president simungakhale. Sanga kusankheni. Tidawonera zimene abingu adapanga bambo wanu. Tibwerereso ku chipani cha DPP. Mukumala nkhula motumbwa kunena kuti ayi atupere akutukwana, atupere akunyoza kodi akuluakulu. Mayesa 2019 inu ndi ine tinali akuluakulu komanso tinali mdziko muno. Mwayiwala mawu amene amalankhula anthu ena andale. Ifetu tikamabwereza kulankhula si cholinga choti tizibwereza kulankhula. Apita Mutharika anali president wa dziko lino. Tinayenera ife tizapatsa ulemu. Ngati ulemu umene amanena atupere muluzi uja, ifeso tunena mobwereza kutera kuti apita Mutharika tinayenera tizapatsa ulemu. Komanso malemba amanena kuti mabuku opatulikawo amanena kuti bambo anu ngati anamwalira, ngati mutamuona munthu wankulu ngati bambo anu amene ndi bambo anu, ifetu apita Mutharika ndi bambo athu. Ifetu apita Mutharika ndi agogo athu. Si chinthu cha nzeru kuti ife tizatchula apita Mutharika nkumala nkhula ngati mwana sizabwino ayi. Komano chifukwa choti zinanenedwa tikungofuna takumbutse wanthu. Si cholinga chathu kuti ife apita Mutharika tisalemekeza ayi. Ndipo tizalemekeza ndipo tipitiza kwalemekeza. Chifukwa iwowo sinsinkhu okhawo kuti ngakulu ofanana ndi agogo athu kapena ngakulu ofanana ndi bambo athu. Koma chifukwa choti china adalamulirapo dziko lino. Pali zinthu zina ngakhale zitafuta makabwanji. Pali chinthu china chake chimodzi kapena ziwiri kapena zitatu kapena 5 zimene apita Mutharika adazipanga kutipangira ife zimene ife umoyo wathu umayenda bwino. Tiyenera pamene kuti athokoze. Koma chifukwa tufuna kuti anthu ena aphunzirirepo tayenera tilankhule. Anthu ena ankafotokoza kumanyoza kwanyoza former president APM zimene chisizabwino. Achina tukaliyata amafika polankhula pasonkhano. Nkhope apita Mutharika kuyika pa t-shirt yo mwana kuvala galo akhoza kunthamangira kumuluma zimene chisizabwino. Kodi ngati nkhope yapita Mutharika imaoneka yayikulu zaka zimene zija koma pano nanga
ndiye munthu wina akafotokoza unena kuti apita Mutharika amanga akulu walakwitsa. Bambo Sulaiman sinthani. Pamene muli inupo panalinso anzanu. Panalitu Auladi Musa amathethalika atu kwambiri kulankhula. Amathethalika atu kulankhula. UDF ngati idachoka mboma basi idachoka. Ifeyo ku Chisilamu jeneza ikangoti tuluka nyumba kupita manda sebwereranso. Auladi Musa aja akukanika kulankhula mawu amene aja kuyankhulira DPP. Lero lino kuti DPP ngati inatuluka mboma inatuluka. Lero Auladi Musa alipa. Zimenezo ankapanga ncholinga chonena kuti IPM abingu bakonde. Zotsatira zake DPP yomweyo. Abingu mene ankachoka adasiyira makiyi apita Mutharika. Tokusiyani ng'ono wanga makiyi awo. Makiyi awo mudzamanga banthu bachichawa. Zotsatira zake adammanga Auladi Musa. Tikulankhula motere mobwereza kuti adamangidwa Auladi Musa chifukwa pali banthu bena amene adachotsedwapo undunawo pochotsedwa mpaka na kuyika commission of inquiry kuti tafufuzani kuti awawa pa zinthu zimene zikumvekazi zachimangazi adzipangadi. A president mamuti angopanga decision a APM kuti angopanga decision kuti akuluakulu inuyo tu munthu uyuyuyu akuluakulu munthu uyu tinchotse pa udindo timfufuze kaye za chimanga. Timfufuze kaye akuti kunyumba kwake wapezeka madola. Akuti kunyumba kwake wapezeka ndi ndalama za maiko osiyanasiyana. Chonsecho anthu akusaukira forex. Zidatengera nthawi kuti munthu amene yanchotse mpaka na kufikira adayika commission of inquiry. Commission of inquiry imene Jayana Stars yansosa nkunena kuti no, this guy have got a case to answer. Ndi pamene iwo aja ankachotsa kuti tamba ni mwayima. Koma atapita ku court anapeza kuti apanga akwiti. Atapita milandu yawo tu idathamanga zedi. Kodi inu milandu ya Auladi Musa idathamanga. Kodi inu milandu ya Muluzi idathamanga. Pali banthu ambiri amene apeza mavuto ndi DPP. Koma lero lino banthu ang'ono bana chifukwa chongotengeka. Mumaona ngati DPP nchabwino chifukwa chomwe kupatsani ma t-shirt. Mumaona ngati DPP nchabwino chifukwa mapatsani ma 5000. Kafunse na Rodrick Mlonya. A Rodrick Mlonyawo anali achisilamu achiyawo. Anali director general wa MBC. Adachotsedwa tu ntchito popanda chifukwa chipani chake chimenecho. Awawa ni ma notable names amene ine ndikungoatchula kuti inuyo muzikumbukira komanso inuyo muzidziwa. Mukamati DPP woye inuyo koma muli achina sala muzidziwa unena kuti DPP woye tikupanga chifukwa chonena kuti pali munthu wina kutsogolo kwathuko amene ali wachani oyendetsa mpingo wathu amene ali wadyera amene amapita usiku kumakadya ndalama. Koma zotsatira zakezo muone nyekhwe ndi inuyo. Akuluakulu kumulanje kuli Mbuli kulidwe a Daudi Shida achiyawo komanso achisilamu ndi MP. Kafunseni zimene akukumana nazo kumeneko. Amene base bakuno amene baiya bachiyawo chokhalira kuno MP nchiyani. Koma tukumangochikosa dangodzaladzala abantu bantundu menewo. Mufuna kundiuza unene kuti nakumangocha sangapezeke munthu wa mtundu wachiyawo wanzeru okhala MP. Anthu awa ngosathokoza. Kusathokoza ngati sanathokoza abingu. Nchifukwa mmaona kuti anthu ambiri achigawo chimenechi kutyolo kumulanje amene ali mtundu ofanana ndi abingu ngosathokoza. Timalankhula atu mobwereza komanso mwina tikalankhula mobwereza ikhala ngati mphini iwala amanena kuti mphini yobwereza ndi imene imawala. Timalankhula atu mobwereza unena kuti akuluakulu msewu uti umene uli kuchokera Palimbi pa Koti mukatsetsereka pa Irovo musimo ngati mupita ku Bango musiye msewu wopita ku Bango msewu wopita kuchigumulawo. Akuluakulu ndi msewu wautali itu. Si izi tuzongopanga msewu kuchokera pa Kamphata ukafika pa Nkhoma 15 kilometers nkuike chikwangwani chonena kuti zisiyeni ntchito za manjanga ndichitire umboni. Iya.
nseuti wautali ukadutsa mwa Vumbwe, ukadutsa mwa Athunga, kudutsa namba 1, kudutsa Kamfozi, kudutsa Luchenza, kudutsa Pachonde, kudutsa Pathanguzi, kudutsa Pachisitu, kudutsa Pankhonya, kudutsa Pachitakale, kudutsa pa Mulanje Boma, kudutsa Palandadero, kudutsa pa Minimini, kudutsa Lichenya, kudutsa Ruwo, kukafika ku Limbuli. Akuluakulu ndi patali. Amuluzi tu adapanga msewu umenewo, koma alipo anthu adera limeneli amene amathokoza kwathokoza amuluzi kuti msewu umene udapanga ngwaukulu ngwautali komanso udakali ngwiro mpaka na lero palibe. Ndimene anthu awo alili. Tikunena kuti mupite pa tcholo pa boma palitu chipatala chokongola chabwino chimene amuluzi tu adachisiya pamenepo. Mota Angel kuti ifike mmalayi muno idafika tu da amuluzi kuchotsa ku Zimbabwe nkubwera kuno ndikuyamba msewu wa Midima mpaka na pakwawo papatisha Kaliati ukadutsa kwa Nkando uyo mchileka mosemo chifoti kumulanjeko kuli madera ena otchedwa Chileka, ukadutsa mchileka mosemo pano ukafika pa Chinakanaka. Akuluakulu amuluzi omwewo tu amenewo. Zomba Jali Palombe Chitakale nda amuluzi omwewo mmawamva kuthokoza pitani kuchira Zulu mukaone chipatala chimene chili kumeneko. Kodi inu kuti mudziwa unena kuti a DPP amakudani koopsa inu anthu achiyawo anthu achisilamu mumangosapota DPP chifukwa cha umbuli. Ndikudziwa kuti mawu oti umbuliwa nkopweteka, koma palibenso kukuluwika kwina kapena kudutsa mwina mmene tingadutsa koma tilankhule mwa chindunji kuti ndi umbuli ndithu. Chifukwa sizingatheka kuti munthu wakumenya mbama iwe nkuperekanso tsaya linali kuti ndimenyeso. Ndi zimene abingwa nkanena zija kuti inetu kwauza anthu akumpoto kuti ine mukandimenya mbama imodzi sikuti ndiperekeranso mbali inayi ngati Yesu, inu mumadziperekera ngati Yesu. Timalankhulaso kawiri unena kuti ku Blantyre kulibe district hospital ngati mmene ilili kubwaira kuli Longwe. Ena amati ku Bottom kulibe, koma amuluzi ankafuna kuyika pakamezapo, ankafuna kuyikapo chipatala. Koma chifukwa chonena kuti chipatalacho munthu amene ankafuna kupangitsayo ni munthu wachiyawo komanso wachisilamu adalolera chipatalacho chisakhale. Chonsecho chipatalacho chidakakhala ndiye kuti bwezi chikumathandiza anthu ambirimbiri a Blantyre chifukwa idakakhala ngati district hospital, chipatala chothandizana ndi Queens. Iwo adalolera kufafaniza kuti pasakhale chipatala. Lero pano anthu amangolimapo. Chonsecho chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti munthu amene akumangitsayo ngwa chisilamu komanso amene akutenga ndalamako anthu akumeneko ndi achisilamu. Inu musapotaso zomwezo. Kodi mmayesa inu ndi anthu ake omweyo amene ankanena kwacha kuti mudzipita kwanu ku Libya achisilamu adapepesa? Ena mukafuna kulankhula ndi mmalankhula motumba kuti iyayi zimene zija ankalankhula ndi Patricia Kaliati mwauponde ankalankhula zimene zija si Patricia Kaliati. Inkalankhula zimene zija ndi DPP chifukwa Patricia Kaliati anali mneneri wa DPP. Patricia Kaliati kodi maisa anali ku UTM anayamba kulankhulapo zimene zija. Maisa anali mboma la Chakwelati anayamba kulankhulapo zimene zija. Koma zimene zija malankhula ali ku DPP chifukwa DPP yo ndi imene imantuma. Kumbukirani ingakhala Bob Khamisa amene anali MP wa UDF wa ku Luchenza wa Tcholo Central. Bob Khamisa anali MP wa UDF wa Tcholo Central. Adalankhulapo mawu kuti ine akuluakulu a DPP kuda bwani. Inu chimene mumafuna nchonena kuti ine nzathu kwana amuluzi ndi kunyoza UDF komanso zinyoza anthu achisilamu. Inenso ndine wachisilamu amene zikakhala zotero zene sindikwanitsa. Kusonyeza kuti mmene Patricia Kaliati ankalankhula muja sudi ankalankhula ndi Patricia Kaliati koma tikutengera mawu amene analankhula Bob Khamisa. Kusonyeza kuti zimene zija ndi DPP imene inkalankhula. Ndiye sitinena mokuluwika kuti vuto mwina umbuli si chipani choyenera kutani kuchivotera ichi. Ayi ndilankhuleso apita Mutharika ife timakulemekezani ndipo tipitiza kuwalemekeza. Anali mtsogoleri wathu, anapangapo zabwino ife tiyenera kuwalemekeza. Koma dzifunseni
ndinalankhula polankhula kuchiyambi kuja cha audio ndinalankhula unena kuti uthenga wangawo kupita kwa chipani cha UDF komanso achipani cha DPP. A UDF ndamalizana nawo ndikupita ku DPP. Lero lino ino a DPP ngati mukufuna unena kuti chipani chanu chipange regroup chisawine. Chipani chanu chikangowina chikukuchokani m'manja mwanu momwe nyambuka ndithu. Chifukwa chimene apita Mutharika mukanayenera kumuyika pa microscope nkumamuona kuti nchifukwa chake ninji iyeyo Peter Mutharika adasankha Achilima akuthyolo Achilima akuntchewu kukhala running mate komanso vice president wawo. Nchifukwa chache chani adasankha Chimulirenji aku Mchewu kukhala running mate komanso kukhala vice president. Lero lino constituency yokhayo akusankhaso Jane Ansah kuti akhale running mate komanso akhale vice president. Chifukwa chake chani afuna atachichotsa chipani ku Lomwe Belt. Mwe especially pano pamene ali incapacitated kuchoka chipani ku Lomwe Belt sizivuta. Chikangowina chipani cha DPP chikangowina ku Lomwe Belt chachoka. Ndikudziwa kunena kuti mmene ndalankhuliramu anthu ena a DPP zanyasa ndipo veni sayimvera, koma amene ali ndi mwayi nkuyimvera mwanong'oneza nzathu a chipani cha DPP. Chipani cha DPP ku Lomwe Belt chikuchoka chifukwa Jane Ansah akawina. Ngati atupere mukumamumva kunena kuti musavotere izi ndivotereni ine, mukavotera DPP ndi kuti mukavotera Jane Ansah, akukumverani chisoni inu anthu a chipani cha DPP. Chifukwa Jane Ansah akachitenga chipanicho musaganize kunena kuti a George Chaponda adzaona ndi diso labwino. Musaganize kunena kuti Amwanamveka azaona ndi diso labwino. Musaganize kunena kuti Francis Mphepo azaona ndi diso labwino. Ngakhala achipungu amene, ngakhala amukhito amene, musayiwale chimene chapangitsa Peter Mutharika kwatenga a Jane Ansah. Pali anthu amene amalankhula mutenge uyu, pali anthu amene amakakamiza kuseri, pali mkono wina wake kapena dzanja lina lake limene lili invisible limene limapanga push kuti a Peter Mutharika atani. Chifukwa pamene afika Peter Mutharika sangapange chiganizo ayi. Chifukwa munthu kati sakumva mwaonanso pa mmene amayankha mafunso atola nkhani muja kuja kopereka nomination paper kuja zimene amalankhula, munaonanso kunjamba kuja angokhala pa wheelchair, khala galimoto nkukhala pa wheelchair kuti atsike mmenemo kukanika kuti alankhule kukanika. Ngati amakanika kulankhula chonchi ngakhale zoganiza zidabwerera mbuyo. Pali anthu amene amati akakhala chimene iwo amalingalira ndi kunena choyipa cha munthu wina ncholinga choti apeze chimene iyeyo akufuna chabwino. Chimodzimodzi apa anzathu achani, anzathu a chipani cha DPP samalani. Pali anthu ena aka amene a Jane Ansah adzakhala akuwauza zoyipa ncholinga chone kuti iwo apeze mipando. Talankhula zambiri koma komalizira kwenikweni Bambo Sulaiman chepetsani moto. Anzanuso anali pamenepo, achisilamuso ngati mmene muli, koma inuyo zachisilamu ndiye ndikukayikira chifukwa chisilamu chimene zimene chimalankhula inu simunganyamuke ku nyumba kwanu nkupita kuchikangawa ndi kumakapemphera pamene paja kumayika chipumi chanu pansi kupempherera mukuti pamene anamwalirira ndani Chilima chimenecho chikhala chisilamu ndikukayikira. Mwina nkutheka kuti zili motero kuti ife sitidziwa, koma ndikukayikira. Uthenga wanga mobwereza bwana wanga bwana Sulaiman, bwezani moto, ziyang'aneni ndipo zifunseni. Ineyo lero lino ndili pano, padzana panali anthu ena amene anali ndi mpando kuposa wangawo. Ineyo sindikudziwa kuti muli position yanji umeneko, kandi mukuti kandi organizing secretary, kandi treasurer general, kandi chiyani, komatu pali anzanu ena amene anali mpaka na vice president wa chipanicho.
vice president wa adachotsedwa popanda chifukwa chenicheni. Iwo nkuzikakamizabe, atazikakamizabe zotsatira zake adali ku ndende. Musayiwale ngakhale vice president wa dziko amene anali wachisilamu Dr. Kassim Chilumba lero lino thupi lawo likuoneka loti lamatenda chifukwa adayika ku ndende, adakayika ku maula a DPP omwewo. Ulusi umadutsa mmene mwadutsa singano. Ulusi umadutsa mmene mwadutsa singano. Dzifunseni kuti kodi ngati iniwo muli achinasala mudzifunsa kuti ndi achinasala angati amene ali mbuyo mwangamo kapena utsogolo mwangamo. Ansala muyipeza nokha zikomo.